be. And here with you, that's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay here, then I will stay here forever. If you're a mess too, then let's be a mess together. Paulit na tanak. Mamalik ta din ni I like the nature here. Yes. Malik ta diri puhon. Pan. Pan. Pan pong nindritso tayo. Oh, na ito dako nga time. We can spin. Atong nalabyan ba mi layo pa to siya mi? Ah, One good. 1 point and a half me. kilometers. 4.3 kilometro piting layo aday. Nga naman. Uy. Lagi, it's good exercise. Hinay lang. Di man gud ta mag-exercise pero mi. Hinay lang. Hala, kanindot lagi ani. Tama ni. Part of eucalyptus gihapon pero lahi siya nga species. This is the bush here in Australia. Hinay lang mi. Kasi hindi tayo anad sa Kon, stop. Naa kay kuan? Tubig. Stop sa. Let your breath catch up. Ngita ko tanong. Maguna dito good. Tingnan mo. Di man ko na mauwi. Kauban na sa imong silver oy. Giring-giring.
Kanira mo ipataas. May noon para imuhang kuan ba? Imuhang heart nag-working. Dili di ay ni maumi ang ipakaon sa kuwala. Murag mao ni good. Di anti ka. Kana. Ah, Very soft. kani, mao man ni. This one. Yes. Mawarat dadagan po mga warata oh, nang sunog ay. Ayan oh. Nandoon magud ni. Oh. Ay, weeds manggod na mi. Lagi pan pag-abot na yan sa paso, tanom na yan. Oh, mangwa na siya. Yes. Mag-flower na yellow no. Yeah, that one there. Ibutang sa bago bitay ranger. Pwede gana akong agikikan, nakita naman sa nako tong atong kabuang. Uy, natanong to ni Mumi, kituslok to ni Mumi. Natanong na na, Oh, that's good. straight away. Straight away kay basig madugaya nimo na wala to. Pwede ka, matawa ka na pag namulat na. Oo. Did you remember the nice? Came to your back as well. That was so funny. This one I'm talking about. That's 4.3 kilometro. No, this one kato atong nalabyan dito speakers ba katong rock lookout. Rock lookout. Kuan to. Kanang Kana ra may bakilid me. naapa oy. Naa pa? Dito ay katuo. Layo di ay. Romantika. Bukon ta karon na ka. Nga tas meditation me. Nga tas meditation. Balik. I have to get a shot. I like this one. Yeah, that's why I do it. Sige, lakaw. Guys, gikan mi sa lookout. Rock lookout nindot kaayo. Ya karon mga adto na mi sa auto kay hapit na alas 5. Oh, diara ko. Hala, basig na ikuwala mi. Wala. Sahay, di ra ba na nato mailhan sila? Ay, owl man di ay ito, owl. Insure ko masad nimo. Ay, daisy! That's a wild daisy. Yes. Hello. Na si DC. Na si daisy. Easy DC. Easy daisy. Paborito ni mami nga group. Yan. Kasi dito kanina nidagan ko. Yeah, dagan man ka. Dagan pa mo. Kay paubos man. Okay ra na. Hala, murag naalagi iro mi. Waa. Murag makabati kag iro ba? Ayo no. No? Naman ka kay kuan diha, watusi. Di mo ra nang Naman ka kay tirador. No ordinary song.